Уже 10 лет, как 1 февраля является Днем осетинской науки. Именно на сотрудников научно-исследовательского института в большей степени возложено сохранение канонов родного языка, этноса, архивов и традиций. Об истории утверждения данного праздника с особым уважением к предшественникам и основателям рассказывает профессор Зоя Битарова, посвятившая жизнь изучению и сохранению родного языка. Уыцы бӕрӕгбон, ома зонады бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны афтӕ бындуронӕй никуы цыдис нысан. 2013 азы махмӕ ӕрбахатыдис ахуырады министрад. Цыбырты Маринӕ дзӕнӕты бадӕт, уый уыди хевӕд министр. Зӕгъгӕ нӕм ӕрбавдисут раззагондӕр ахуыргӕндты нымӕдты номхыгъд. Мах сӕ зонадон советы сӕм ракастыстӕм ӕмӕ сӕ банымадтам, стӕс адӕймаджы бавдыста, фӕлӕ дзы уыдон аст адӕймаджы равзӕрстой. Аст зонадон кусӕджы мӕ уыдонӕн радтой бузныджы ӕвдисӕн гӕххӕттытӕ, ома раарфӕ сын кодтой, грамотӕйӕ схонӕм уырыссагау, нӕ? Ӕмӕ стӕй ӕз бахатыдтӕн историк Джиоты Муратмӕ, ӕмӕ йын ӕз афтӕ сын, Мурат Кузьмич, цӕй ма иу бон мах дӕр равзарӕм, кӕнӕд февралы мӕйы фыццӕгӕм бон. Дыууындыккӕгӕм азы куыд сарӕзтой зонад литературон ӕхсӕнад, кӕнӕ та имин фарастӕ ӕртын ӕртыккӕгӕм аз. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт куы сарӕзтой, зӕгъгӕ, уӕд. Мах рахастам ацы фарста зонады советмӕ, уымӕн ӕмӕ махӕн дыууӕ адӕймагӕн, кӕд зонады совет уӕнгтӕ уыдыстӕм, зонады совет уӕнгтӕ, уӕддӕр махӕн уый бар кӕд цӕуди, мӕ дыууӕ адӕймаг аскъуыддзаг кӕны ацы хъуыддаг. Ӕркастыстӕм, ӕрдзырдтой йыл ӕмӕ йӕ арвыста мах, бахатыдыстӕм, президент Тыбылты Леонид уыди, уымӕ бахатыдыстӕм, уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ахъуыды кодта лӕмбынӕгӕй ӕмӕ нын бар радта, указ дӕр сардтон бардзырд, цӕмӕй нысан кӕнӕм ӕрвылаз дӕр мах, уый уыди 2014 азы райстам ӕви. День национальной науки учрежден экс-президентом Леонидом Тибиловым 4 февраля 2014 года. Дата 1 февраля была выбрана в связи с созданием в 1922 году первого научного учреждения Южной Осетии. У истоков общества стояли лучшие представители юго-осетинской интеллигенции 20-го столетия, такие как Александр Тибилов, Захар Ванеев, Павлет Джатиев, Шако Ванеев, Бидзина Кочиев и другие. Эти люди даже в самые сложные времена для осетинского народа, невзирая на историко-социальные трудности, продолжали работать на благо осетинской науки и нации в целом. Фыццӕгӕм февралы дыууын имин фарасӕдӕ дыууын дыккӕгӕм азы нӕ алы алӕмӕттаг интеллигенци, нӕ сыгъзӕрин интеллигенци минӕвӕрттӕ Тыбылты Александр, Хъоцыты Бидзина, Тедеты Петримӕ дзӕвгар иннӕты иууылдӕр хӕудон сарӕзтой хӕуцоз дыууын дыккӕгӕм азы сарӕзтой зонадон литературон ӕхсӕнад. Уый уыди йӕ бындур. Абоны зонад-иртасӕн институтӕн уый у йӕ бындур. Уыцы ӕхсӕнад дыууын фӕндзӕм азы схуыдтой йӕ бӕстӕзонӕн ӕхсӕнад. Дыууын ӕвдӕм азы ма имин фарастсӕдӕ дыууын ӕвдӕм азы та схуыдтой бӕстӕзонӕн институт. Ӕмӕ имин фарастсӕдӕ ӕртын ӕртыккӕгӕм азы та схуыдтой Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт. Уже скоро будет издан третий том словаря, составленного выдающимся ученым Николаем Ясоновичем Габараевым. Издание словаря стало возможным при финансовой поддержке президента республики Алана Гаглоева. По словам Зои Битаровой, после выхода в свет третьего тома начнется работа над четвертым томом. Йер мӕн фӕнды адӕмӕн раарфӕ кӕнын иу хъуыддаджы тыххӕй. Боны фӕстӕмӕ тагъд фендзыстӕм мах нӕ президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй ӕртыккаг том дӕр мыхуырӕй. Баныфс нын ӕвӕрдта, зӕгъгӕ, йӕ рааддзыстӕм. Ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхъӕн ирон адӕмӕн ӕхсызгон уыдзӕни. Уый у стыр ахсджиаг ӕрмӕг. Уый у хӕзна, хӕуцы дзырдуат. Абарӕнмӕ ӕргъад цӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрмӕг у хӕуи. Зоя Битарова также отметила, что прогресс в сфере языка и литературы начинается только с привития любви и безусловного уважения к родному языку с самых ранних лет. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын ацы боны фӕдыл ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн, ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн цыдӕриддӕр ирон адӕмӕн ӕхсызгон у ацы бӕрӕгбон, афтӕ кӕй нысан кӕнӕм, уый ныр 10 азы дӕргъы. Ӕмӕ нын мӕ ныфс ис, ӕнтыстытӕ дзы кӕй уыдзӕнис. Абон дӕр афтӕ нӕ зӕгъӕн ӕмӕ архайынц, архайынц нӕ фӕсивӕд, фӕлӕ нӕм, хъыгагӕн, иу доктор йеддӕмӕ нӕй. Для продвижения пропаганды родного языка необходимо общаться с подрастающим поколением, внедряя в них абсолютное уважение к языку, культуре и истории нации, что является наиболее верным шагом в светлое будущее Осетии, подытожила профессор Битарова. Анна Гаева, Заур Устаев, информационный выпуск «Сегодня».